I think I'll take you up on that kiss. Okay. Come here. Hayi bo mfethu. My brother. Yini manje? Angisho Yini angisho manje? Yini? bheka. Yini? Drizzle drizzle 50 50. Wena ngabantu ushaya u-50-50 khona manje. Hayi kodwa lento seyikhulu. Ah mfethu, hey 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 ena mfethu, ena mfethu. Wenzani? Wenzani manje? Manje lento yenzayo mfethu usuzoqabula Ungamshayi, ungamshayi. Ungamshayi. Mina ngeke ngayenza lento phambi kwakho. Ungamshayi. Ngeke ngayenza leyo nto leyo noma ngabe kuthiwa ngenzani. Mina noma ngabe kuthiwa ngenzani. King Ginger guys, King Ginger guys eSouth Africa ngapha, hey bafethu. Liyawadala amathuna wothando, liyawadala amathuna wothando. Liyafica abantu bezithandanela kahle. Selifike libayehlukanisa, lingaqeda ukubayehlukanisa abantu, beqede sebehlukene abantu, abanye sebezibophela, abanye sebeziphosela emfuleni, liyadala amathuna wothando. Kunale ifana yakho la yenza semhlelo lawo lwana. Uthi uyafica umuntu ethandana ne-girlfriend yakhe, bengaxabana seqalisa ukubaxabanisa lapha, engabaxabanisa beqede lapha sekhisa i-girlfriend yomuntu phambi komuntu. Angiboni kuyinto eshapu le bafethu, angiboni kuyinto eshapu le. Adala amathuna wothando, lingadlaleli ethandweni. Uthando luyindidani, uthando luyimpica abadala, uthando lwehlula abadala. Asonto yokudlala ngayo uthando, asonto yokudlala ngayo uthando. Abantu babe lama-plans abo ngempilo, qede lapho leselidiliza wonke ama-plans guys. Lungisani khona pha, lungisani, ningadlali ngothando. Abantu bayafa ngenxa yenu, abantu bayazibulala ngenxa yenu. Liyadala amathuna wothando, King Ginger, liyadala amathuna wothando. Angisho Yini? bheka. Yini? Drizzle drizzle 50 50. Wena ngabantu ushaya u-50-50 khona manje. Ah mfethu, hey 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 ena mfethu, ena mfethu. Wenzani? Wenzani manje? Manje lento yenzayo mfethu usuzoqabula Ungamshayi, ungamshayi. Ungamshayi. Mina ngeke ngayenza lento phambi kwakho. Ungamshayi. Ngeke ngayenza leyo nto leyo noma ngabe kuthiwa ngenzani. Mina noma ngabe kuthiwa ngenzani. I'm not the one who's in the Wamshaya. wrong. Wena wrong. Uxolisa yini? Ekela my sister. Mina uyabona kodwa uthi phela Ekela my sister. Ngangijwayeli kabi. Ngangijwayeli kabi. Can I kiss you again my sister? Ah mfethu, mfethu. Mfethu. Awufuni ukuhamba wena. Mfethu. Awufuni ukuhamba. I don't wanna Ngihambe ngimshiye kanjani mfethu? Angisho wena Ngithe mina ngihambi nawe nje. uhamba na uhamba na. Can I go with you my sister? Yeah, I don't mind. Spend the night with you. Ah mfethu, yini lento ekhulumayo? Yeah, let's do that actually. You know what? Let's do it. Let's do it. Bye bye my brother. Us we're gonna have nice time. Bye bye. Hey wena mama. Bye-bye. So manje you are a problem to our lives man. Angiyabuya. Uzoyenzani mawubuya? Awuzogcwala. Thatha ikepisi lakho le Nike. La lo shit wangithengela wona yes. Vele wena you don't appreciate. Ufethu. Vele My appreciate sister, wena. can I kiss you again? Bangase ngithi khumula yonke into Ah, sekuyimina hamba, ungahamba bafo, kanti ngini. wena Ma ufunani? ungasayi ungasayi ungasayi.